Ai, rasam kat rang dai neibe ne, James 2 gu 14 gene 26 kechangbe ni chige study te keu ne kei. 14 ge, apuiname gau, mimi gene keyi keneibe la lei ze acheu lu, sedu pa tâtewbe ga dizai â pe hangge kegiebe ’ndaikau la lau. Pe dage bambe keneibe zene pechu tew'nring dui semei. Aige anui ze question, tew'nring dui semei. Anui keneibe la lei dizai anui tâtew chu bam ra rang lei. James 2 gu 17 pie dai dega, chigum ze keneibe â tâtewbe gene pe runne bam dizai â kechaibe lei. Keneibe bam lu, keneibe ze pe runne bam dizai â, tâtewbe ga dizai â, chizu kechaibe lei. For as the body without the spirit is dead, so the faith without work is dead. James 2 gu 26 ge pie ge chize anui 17 ngau chi siak lei. Chine, mipum â la lei, kane stu anui herui ze mipum ge bam makbe ziene, herui ze kechaibe lei. Zai ne anui keneibe la lei, kane su anui tâtewbe ga ziene kechaibe lei, kacheu de anui rasam ne ngau lei. Chine, anui keneibe bam lu du ’nza tâ tew ra lau zai na, anui tâtewbe ze pezat, acheu ze, mi mâ kechime ne pe chîbe set ge keneibe tâtew da. Anui mâ chî makme, anui gumme, kethei lu makme ze, anui ne tew rabe hut, anui tew rabe gu, anui gu hut gene Hera tâtew ra. Anui ne miram gum ze missionary evangelist tew Hera, rasam pau ro ze tatpat lak lei sedu, Heraki wang ze kakellumbe, Hera hang peipatbe, ten tithes peibe, kellum kanribe, fasting tew kanribe, zai ne miram ze kesia tew makbe, kesia ’ndam makbe, zai ne kerenabe, gingchibe, lechibe, pau ramme, anui tâtewbe, anui tâtew gene, anui zu chize, anui kanumbe chige pat lei. Zai anui chige, anui gu keneibe, anui tâtewbe chigene lia lei. Chigum ze anui mihut mihut gene anui tâtew ra lei kacheube ze rang lei. True faith versus dead faith. Kanzeibe nai keneibe, zai kechaibe nai kechaibe gu keneibe, aige lam lei. The wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life. Rom 6 gu 23be anui ngau chi chiakbe zene, chize rua lei. Hemui hie kechaibe lei, zai ne Hera ne kering ta peibe â ne, petun makbe lei, kacheube ze anui Bible ne ngau lei. Chine hemui aiza kechaibe lei. Hemui tâtewbe ne chize anui keneibe mak lei kane, keneibe â ne tâtewbe lei kacheube anui chi ra da, kacheube rang ai zai. How to be saved? Anui degum ze